El sol del desierto no perdonaba a nadie. Quemaba las piedras, los muros del fortín y hasta los sueños de quienes se atrevían a mirar el horizonte. A esa hora, cuando los cuervos volaban en círculo sobre el polvo, un carruaje avanzaba lentamente entre las colinas. Dentro, una mujer respiraba con dificultad. Se llamaba Isabela de la Serna, hija única del gobernador del fuerte de Santa Rosalía. Tenía la piel blanca como la leche y los ojos color miel. Pero su cuerpo, redondo y generoso, era motivo de burla. En los bailes, las damas reían a escondidas, los soldados evitaban su mirada. Y su padre, don Sebastián de la Serna, la miraba con una mezcla de vergüenza y resentimiento. Hasta que un día, su desgracia se volvió castigo. Un ataque apache había dejado varios muertos en el valle. Los colonos exigían venganza. Para apaciguar la ira de los guerreros, el gobernador decidió ofrecer algo impensable: una vida a cambio de paz. Su propia hija. Así, frente a los ojos atónitos del pueblo, Isabela fue entregada como tributo a un jefe apache. Su vestido de seda fue rasgado por el viento, su orgullo destrozado por los murmullos. Nadie lloró por ella, nadie la defendió. El apache se llamaba Tahuari, hijo de un guerrero y nieto del desierto. Sus ojos eran tan oscuros como la noche después del fuego, y su voz tenía la calma de quien escucha al viento antes de atacar. Cuando la vio por primera vez, no se rió, no la juzgó, solo la miró, con esa atención silenciosa que hace temblar más que un grito. Esa noche, bajo el cielo del desierto, Isabela comprendió que su vida anterior había muerto, pero lo que aún no sabía era que el hombre al que todos llamaban salvaje sería el único que la vería como mujer, y que entre hogueras y lunas rojas, el amor más puro nacería del castigo más cruel. El aire olía a polvo y a despedida. En el patio central del fuerte, los soldados formaban dos hileras perfectas, con sus fusiles apoyados en el pecho y los rostros serios, aunque algunos ocultaban sonrisas bajo los bigotes. Frente a ellos, la puerta del carruaje se abrió con un chirrido. De adentro bajó Isabela, vestida con lo que alguna vez fue su mejor atuendo, un corsé de seda azul que ya no podía abrochar del todo, una falda manchada de tierra y unas manos temblorosas que se aferraban a un rosario roto. Los murmullos se levantaron como moscas. ¿Esa es la hija del gobernador? Ni los apaches la van a querer. Dicen que la entregan para calmar la guerra. Isabela caminó entre ellos sintiendo cada palabra como una lanza. Su padre no la miraba. Permanecía en el balcón, con el rostro endurecido y los brazos cruzados sobre el pecho. A su lado, el sacerdote rezaba en voz baja, como si ese acto fuera una misa de difuntos. A lo lejos, una columna de polvo se alzaba sobre el horizonte. Eran ellos, los apaches, caballos ligeros, hombres de torsos desnudos, pieles curtidas por el sol. Entraron en el fuerte con paso firme, sin miedo, con esa dignidad salvaje que hacía temblar a los soldados más valientes. Al frente cabalgaba Tahuari, el hijo del trueno. Su cuerpo era alto, marcado por cicatrices antiguas. Su melena negra caía sobre los hombros, y en sus ojos se reflejaba una calma que no pertenecía a este mundo. Cuando desmontó, el silencio fue absoluto. Tahuari caminó hacia el centro del patio y se detuvo frente a Isabel. La observó sin prisa desde los pies hasta el rostro. No vio la humillación, ni la gordura, ni el miedo. Solo vio a una mujer. Y eso bastó para que su gesto se suavizara, apenas un segundo, antes de volver a endurecerse. El gobernador levantó la voz. Aquí está el tributo que os prometí, que sufra el sol con vosotros, y aprenda lo que es la vida sin privilegios. Tahuari no respondió.
solo asintió y extendió la mano hacia ella. Isabela retrocedió un paso, temblando. Nadie la detuvo. Ni una palabra de compasión se escuchó. Entonces el apache habló por primera vez, con voz baja pero firme. El sol castiga a todos igual. Solo los cobardes se esconden bajo la sombra. Y tomó la cuerda que un soldado le ofrecía, atándola suavemente a la muñeca de la mujer, no con violencia, sino con una solemnidad extraña, casi ritual. La multitud observó en silencio mientras la caravana apache se perdía en el polvo. Isabela no lloró, no gritó, solo miró hacia atrás una vez, buscando los ojos de su padre. Pero él ya se había ido. El sol caía como una sentencia, y el camino hacia el desierto acababa de comenzar. El sol descendía lento, como si quisiera presenciar la humillación de la hija del gobernador. La caravana apache avanzaba entre colinas doradas y grietas de piedra. Los cascos de los caballos golpeaban el suelo seco con ritmo hipnótico, mientras el polvo se levantaba en remolinos que parecían fantasmas del desierto. Isabela caminaba atada al costado de un caballo, sostenida por una cuerda que rozaba su muñeca hasta herirla. A cada paso, el aire ardía, el corsé le cortaba la respiración y el sudor le corría por la espalda. Los apaches no hablaban, solo el sonido del viento y los cascos llenaban la tarde. Nadie la golpeó, nadie la insultó, pero la indiferencia pesaba más que los grilletes. En algún momento, uno de los guerreros más jóvenes, de rostro pintado con franjas rojas, se acercó a ella con una bota de agua. Isabela la tomó con manos temblorosas, pero cuando intentó beber, el líquido resbaló por su mentón. El joven rió, no con crueldad, sino con curiosidad, como si nunca hubiera visto a una mujer como ella. Tahuari lo observó de lejos, bastó una mirada suya para que el muchacho se apartara. La noche cayó sobre el desierto como un manto de ceniza. El campamento se levantó junto a una formación rocosa que ofrecía algo de resguardo. Encendieron hogueras y el humo se mezcló con el olor del cuero y de la carne asada. Isabela, exhausta, se dejó caer sobre la arena. Sentía los pies hinchados, la garganta seca y el alma vacía. No sabía si llorar o dormir. Solo deseaba desaparecer. Entonces escuchó pasos acercarse. Tahuari se agachó frente a ella, dejando a un lado una manta gruesa hecha de piel de coyote. Le ofreció un cuenco con agua. Ella lo miró con desconfianza, pero sus labios estaban tan resecos que no pudo resistirse. Bebió despacio, con vergüenza. El apache habló por primera vez desde la partida. El agua no se niega a quien tiene sed. Su voz era grave, tranquila como el sonido de un río lejano. Isabela quiso responder, pero las palabras se atragantaron en su garganta. ¿Por qué me tratas así?, preguntó al fin, con voz rota. Tahuari la miró, sin parpadear. Porque no eres mi enemiga, dijo. Y porque nadie merece morir de sed. Sus ojos, oscuros y profundos, se posaron en ella por un instante más antes de alejarse. Isabela lo siguió con la mirada, sintiendo algo que no comprendía. No era gratitud, era una chispa diminuta, un respiro después del ahogo. Por primera vez en su vida, alguien la había mirado sin desprecio. Esa noche no durmió. Observó el fuego danzando, los cuerpos de los guerreros reposando como sombras sobre la arena, el cielo repleto de estrellas que parecía infinito. En su mente la voz de su padre aún retumbaba. Que aprenda lo que es la vida sin privilegios, y sin embargo allí, entre los llamados salvajes, sentía una calma desconocida. No era el lujo ni el perfume lo que daba dignidad. Era el silencio, era la mirada de aquel hombre que no pedía nada. A medianoche, el viento cambió. Trajo consigo el eco lejano de coyotes
y el perfume seco de las plantas del desierto. Isabela se envolvió con la manta y por primera vez se sintió pequeña ante la inmensidad del mundo. Comprendió que ya no tenía a dónde volver. Su padre la había entregado, su pueblo la había olvidado, y sin embargo allí, en medio del polvo y del fuego, algo en su interior se encendía. Era el principio de algo nuevo. No lo sabía todavía, pero ese desierto que la quemaba también la purificaría. Las mujeres que han sido humilladas no mueren, se transforman. Y mientras el amanecer teñía el horizonte de oro y sangre, Isabela respiró hondo como si naciera de nuevo entre las brasas del mundo. El amanecer rompió sobre las colinas con una luz dorada que parecía incendiar la arena. Las sombras se alargaban como si quisieran huir del sol. Los apaches desmontaban el campamento con precisión ritual. Los caballos bebían, las hogueras eran apagadas, los utensilios recogidos. Isabela observaba todo desde un rincón, envuelta en la manta que Tawari le había dejado. Se sentía extraña, fuera del lugar, pero menos débil que el día anterior. Su cuerpo dolía, sí, pero había aprendido a soportar el dolor. Había soportado cosas peores, las risas a escondidas, los silencios de su padre, los espejos que le devolvían una imagen que todos despreciaban. Tawari se acercó montado en su caballo. «Sube», dijo sin más. Ella lo miró sorprendida. Hasta ahora había caminado, atada a la cuerda como una prisionera. «No puedo», balbuceó. Él no discutió. Bajó del caballo, la tomó del brazo y con una fuerza serena la ayudó a montar. Sus manos eran ásperas, pero su gesto fue casi tierno. Desde lo alto del animal, Isabela vio el desierto extenderse como un mar infinito. El aire olía a piedra caliente y libertad. Por primera vez, sintió el viento en el rostro sin miedo. A medida que avanzaban, algunos guerreros los miraban con desconfianza. Murmuraban palabras en su lengua, frases breves y cortantes. Isabela no las entendía, pero sabía que hablaban de ella. Por la noche, mientras el grupo descansaba junto a un arroyo seco, uno de los jefes menores se levantó y se dirigió a Tawari con gesto airado. Era Nokoma, un hombre robusto de mirada dura y cicatriz en el cuello. «Esa mujer no es de los nuestros», dijo en su lengua. «No debería montar junto a ti. Es una ofrenda, no una igual». Tawari lo miró sin alterarse. «No es esclava, ningún ser humano lo es». Nokoma rió con desprecio. «Hablas como los blancos que mataron a tu hermano. ¿También beberás vino con ellos?» El silencio se volvió pesado. Tawari se puso de pie, caminó hasta quedar frente a él y habló con voz grave. «Mi hermano murió porque creyó en el odio. Yo no moriré por lo mismo». Los demás apaches observaron atentos. Nokoma retrocedió un paso, pero su orgullo no le permitió callar. «Te ablandas, Tawari. El viento del norte trae hombres con fusiles, y tú proteges a una hembra gorda y cobarde». Tawari no respondió, solo dio un paso más y lo miró a los ojos. El fuego de la hoguera iluminó sus rostros. En ese instante, el silencio del desierto se hizo absoluto. Nokoma se retiró, escupiendo al suelo. Los guerreros guardaron silencio, respetando la autoridad de su líder. Isabela había presenciado todo desde su rincón. Su corazón latía con fuerza. Nunca nadie había alzado la voz por ella, y menos ante una multitud. No comprendía sus palabras, pero entendía el gesto. Tawari había desafiado a su propio pueblo por ella. Esa noche, mientras todos dormían, Isabela se acercó al arroyo. El reflejo de la luna temblaba sobre el agua. Su rostro se veía diferente, más firme, más vivo. «¿Por qué lo hiciste?», susurró cuando sintió la presencia de Tawari detrás de ella. Él no respondió enseguida. Se limitó a mirar el horizonte. «Porque un guerrero no lucha por vergüenza,
dijo finalmente. Lucha por honor. ¿Y qué honor hay en protegerme a mí?, preguntó ella con amarga ironía. Tawari se volvió hacia ella. El que nace del corazón, no del cuerpo. Sus ojos se encontraron bajo la luz plateada. Por un instante, el silencio entre ellos fue más elocuente que cualquier palabra. Luego él se alejó sin mirar atrás. Pero Isabela comprendió algo profundo. El respeto es una forma de amor que aún no ha aprendido a hablar. Al amanecer, cuando la caravana reanudó la marcha, los guerreros la observaron con otros ojos. Algunos seguían desconfiando, otros la miraban con una mezcla de curiosidad y respeto. Y ella por primera vez enderezó la espalda. No sabía hacia dónde iban, ni si sobreviviría. Pero ya no era una prisionera. Era una mujer que empezaba a recordar quién. El verano había alcanzado su punto más cruel. El sol no daba tregua, y el aire ondulaba sobre la arena como una cortina de fuego. La tribu había acampado cerca de un pequeño oasis, un milagro escondido entre dunas y piedra. Allí el agua brotaba clara y tibia, rodeada de hierbas aromáticas y palmeras desgarradas por el viento. Isabela apenas podía creer que aquel lugar existiera. Después de semanas de polvo, de hambre y silencio, el sonido del agua era casi una oración. Cuando se inclinó para lavarse el rostro, sintió que el alma también se le limpiaba. Aquel primer contacto con la frescura del manantial fue el inicio de algo nuevo. No solo un alivio físico, sino una revelación. El desierto no la odiaba, la estaba moldeando. Desde entonces, su rutina cambió. Las mujeres de la tribu, al principio distantes, comenzaron a observarla con una curiosidad contenida. Una de ellas, de rostro severo y trenzas largas, se llamaba Naya, esposa de Nokoma. Fue la primera en acercarse. Le ofreció un cuenco de maíz tostado y le señaló, con gestos simples, cómo debía molerlo con las piedras. Isabela la imitó torpemente, pero con paciencia. Las demás mujeres rieron, no con burla sino con ternura. Así empezó a aprender su idioma, no con palabras, sino con gestos, con miradas, con el roce del viento sobre la piel. El lenguaje del desierto era silencioso, pero estaba vivo. Una mano extendida significaba confía. Un movimiento de cabeza respeta. Y una sonrisa, aunque breve, podía significar te acepto. Por las noches Tawari solía apartarse del grupo. Se sentaba en una roca alta, mirando el horizonte como si hablara con los espíritus. Una de esas noches, Isabela se atrevió a acercarse. Él la notó, pero no se movió. «¿Tu pueblo, por qué mira tanto al cielo?», preguntó ella, rompiendo el silencio. Tawari respondió sin apartar la vista. «Porque el cielo cambia más lento que los hombres». Hubo una pausa. El viento soplaba suave, levantando su cabello oscuro. Isabela lo observó a contraluz del fuego. «En mi mundo, nadie mira al cielo. Todos miran a los demás, buscando algo que juzgar». Tawari giró el rostro hacia ella. «Entonces viven ciegos». La frase fue como una herida, pero también como una cura. Isabela bajó la mirada. «¿Por qué me hablas, Tawari?». «¿Por qué escuchas?», respondió él. Ese fue el comienzo de sus conversaciones nocturnas. Ella le enseñaba palabras en español, él le enseñaba palabras apaches. A veces bastaba con una sola. «Sol», decía ella. «Tasa», repetía él, y sonreían, comprendiendo más allá del sonido. Poco a poco Isabela comenzó a transformarse. Sus manos se endurecieron, su piel tomó el color del sol. Ya no era la dama frágil del fortín, era una mujer que sabía encender el fuego, curar heridas, montar sin miedo y leer los signos del cielo.
El pueblo apache la observaba con respeto. Hasta los niños se acercaban para oírla pronunciar palabras extrañas en su lengua. Una tarde, mientras el viento soplaba entre los matorrales, Naya le colocó un collar hecho de conchas y plumas. Ayaní, dijo con una sonrisa, la que renace. Isabela entendió el significado. Sintió que el nombre la abrazaba, que dejaba atrás a Isabela de la Serna y nacía una nueva mujer, libre del peso de las burlas. Esa noche, cuando Tahuari la vio con el collar, algo en su mirada cambió. Ya no la veía como la extranjera que debía proteger, sino como parte de su mundo. Pero el viento del desierto, testigo de todo, traía consigo un presagio oscuro. El amor que crecía entre ellos era tan puro como peligroso, porque en ese desierto donde la sangre y el orgullo mandaban, ningún corazón podía pertenecer a dos mundos. Mientras la luna ascendía sobre el horizonte, Isabela levantó la vista y susurró al viento, Tahuari. El eco llevó su nombre lejos entre las dunas, como si el propio desierto se lo guardara. El verano se quebró con un rugido. Durante semanas, el cielo había permanecido limpio, sin una sola nube. Pero aquella tarde, el viento cambió. Sopló desde el norte, cargado de polvo y de presagios. Los pájaros callaron, hasta los caballos se inquietaron, levantando la cabeza hacia el horizonte. Tahuari lo sintió antes que nadie. Desde lo alto de una colina observaba el valle. Su mirada, acostumbrada a leer los secretos del paisaje, percibió algo que los demás no vieron, una columna de humo que no provenía de fuego ritual, sino de pólvora. El trueno aún no había sonado, pero ya podía oírlo en su pecho. Cuando volvió al campamento, Isabela estaba moliendo maíz junto a Naya. El sol se reflejaba en su piel tostada, y sus manos se movían con ritmo paciente. Tahuari la miró por un instante, sintiendo una paz que hacía tiempo no conocía. Pero esa paz estaba por morir. Vienen hombres, dijo, con voz baja. Naya levantó la vista. ¿Los colonos? Él asintió. El silencio se volvió denso. Esa noche la tribu se reunió en torno al fuego. Los ancianos hablaban en voz grave. Los guerreros afilaban sus cuchillos, y las mujeres guardaban provisiones. Isabela escuchaba sin entender todas las palabras, pero comprendía los gestos, preparación, miedo, rabia. Los hombres del fuerte, explicó Tahuari finalmente, acercándose a ella, quieren recuperar lo que su gobernador entregó. Isabela sintió el corazón golpearle el pecho. ¿Mi padre? Tahuari no respondió, pero su mirada bastó para confirmarlo. El gobernador de Santa Rosalía, aquel que la había despreciado, había enviado soldados para rescatar su honor. No por amor, no por arrepentimiento, sino por vergüenza. La noticia de que su hija vivía entre apaches se había esparcido como una mancha. Y en los salones del poder, la vergüenza era más temida que la muerte. Esa noche, mientras los guerreros preparaban las armas, Isabela sintió por primera vez miedo de volver a su mundo. Había llegado a esas tierras como una carga, pero ahora se sabía parte de algo. El desierto le había enseñado lo que su familia nunca quiso, que su cuerpo no era vergüenza, sino fuerza, que su silencio no era cobardía sino resistencia. Tahuari se acercó a ella, mientras los fuegos ardían detrás. Si vienen por ti, lucharán. No quiero que mueran por mi culpa, dijo ella. Él sostuvo su mirada. Nadie muere por culpa. Se muere por lo que vale. Las palabras quedaron suspendidas entre ellos, más intensas que cualquier caricia. Esa noche, mientras el viento rugía sobre las dunas, Isabela apenas durmió. Soñó con el fortín, con su padre, con los rostros de los hombres que un día la señalaron. Soñó con el fuego y con el desierto, mezclando el pasado y el presente hasta que no pudo distinguirlos.
Al amanecer, el trueno llegó. No fue del cielo, fue de los fusiles. El ataque empezó con un silbido, un estampido, un grito ahogado. Los soldados del fuerte irrumpieron en el valle, montados y armados. El aire se llenó de humo y de caos. Tawari montó su caballo con un salto y lanzó el grito de guerra. Los apaches respondieron como una sola voz, un rugido que hizo temblar el suelo. Isabela corrió hacia los refugios de piedra, pero una explosión la hizo caer. El polvo, el fuego, los gritos, todo era confusión. Entre el humo, vio a Tawari luchar. Su cuerpo se movía como un halcón. Rápido, feroz, decidido. En un instante, comprendió que ese hombre no peleaba por odio, peleaba por ella. El viento del norte se llevó el eco de los disparos. Cuando el sol se alzó, el valle olía a sangre y ceniza. Los soldados habían huido, dejando cuerpos y armas. Pero la victoria tenía un precio. Tawari cayó de rodillas, con una herida en el hombro. Isabela corrió hacia él, ignorando las lágrimas, el miedo, el dolor. Lo sostuvo entre sus brazos mientras el viento le enredaba el cabello. «No hables», dijo, presionando la herida con sus manos. «No te atrevas a dejarme». Tawari sonrió apenas, con los labios manchados de sangre. «El viento no muere a Yani, solo cambia de dirección». Ella apretó su mano con fuerza. El trueno había pasado, pero en el horizonte, una nueva tormenta se formó. El desierto amaneció cubierto de humo y ceniza. Los cuerpos de los soldados yacían esparcidos entre los matorrales y los cuervos comenzaban su danza silenciosa. Isabela caminaba entre los restos de la batalla con las manos manchadas de sangre seca, buscando sobrevivientes, agua, algo que no oliera a muerte. A cada paso, el suelo crujía bajo sus pies. El aire tenía sabor a hierro. Encontró a Tawari apoyado contra una roca, el torso vendado con tiras de cuero y hierbas. Su herida había sido profunda, pero su mirada seguía firme, como si el dolor no existiera. «No debiste venir», murmuró al verla. «Tú tampoco debiste salvarme», respondió ella. Tawari sonrió con cansancio. «Los dos desobedecemos al destino». Isabela se arrodilló junto a él. Con un paño húmedo limpió su rostro, retirando el polvo mezclado con sangre. Sus manos temblaban, pero no por miedo. Era algo más profundo, una ternura contenida que la sorprendía. «Tu gente», empezó a decir, «te culparán por esto». Tawari bajó la mirada. «Ya lo hacen. Por protegerme, por amar lo que no entienden». El silencio cayó como una sombra. Isabela sintió un escalofrío recorrerle la espalda. Aquellas palabras no habían sido planeadas, pero eran verdad. Tawari la amaba aunque no lo dijera, aunque la tribu lo negara. Y ella ya no sabía vivir sin su voz, sin su mirada, sin el fuego que encendía su alma cada vez que él la nombraba allá. Durante los días siguientes, la tensión en el campamento creció. Los ancianos discutían en voz baja, los guerreros evitaban a Tawari, y las mujeres cuchicheaban cuando Isabela pasaba. El aire, antes lleno de canciones y risas, se volvió pesado, casi hostil. Nokoma, el guerrero que nunca aceptó su presencia, fue el primero en hablar abiertamente. «El jefe olvida su sangre», dijo señalando a Isabela frente a todos. «Esa mujer trajo la guerra. Su piel atrajo la muerte». Los murmullos crecieron como fuego entre hojas secas. Isabela sintió que el corazón le temblaba, pero no dio un paso atrás. Tawari se levantó, aún débil, y enfrentó a su antiguo compañero. «La muerte nos sigue desde que nacimos, Nokoma. No la trajo ella. La trajiste tú, cada vez que odiaste». La tribu quedó en silencio, pero el odio no se apaga con palabras. Esa noche, mientras Tawari descansaba, Naya se acercó a Isabela, con los ojos húmedos.
Debes irte, susurró. Nokoma planea entregarte a los soldados si vuelven. Cree que tu muerte traerá paz. Isabela sintió que el mundo se le hundía bajo los pies. Y Tawari morirá por ti, dijo Naya apretando su mano. No dejes que lo haga. El desierto estaba en calma, pero el viento traía ecos lejanos de guerra. Isabela esperó hasta la medianoche. El fuego del campamento se había reducido a brasas. Caminó despacio hacia el caballo más cercano, lo montó sin ruido y miró una última vez hacia la tienda donde Tawari dormía. «Perdóname», susurró. El animal avanzó entre las sombras. El viento frío le azotaba el rostro, mientras las lágrimas se confundían con el polvo. No sabía hacia dónde iría, solo sabía que debía hacerlo. Por él, pero el silencio del desierto no guarda secretos por mucho tiempo. Tawari despertó al amanecer y encontró su ausencia. El dolor en su pecho fue más profundo que cualquier herida. Sin decir palabra, montó su caballo y partió tras ella. Horas después, entre los riscos del cañón, la alcanzó. Isabela se detuvo al oír los cascos detrás. «Te lo advertí», dijo él al llegar. Con voz ronca, «El viento no muere». Ella bajó la cabeza llorando. «No quería que te mataran. Y yo no quería vivir sin ti». Se miraron en silencio, rodeados por el desierto rojo, el viento silbando entre las piedras. No eran princesa y guerrero, no eran víctima y salvaje, eran solo dos almas cansadas que se habían encontrado donde nadie creía que el amor podía nacer. Tawari tomó su rostro entre las manos, con la suavidad de quien toca algo sagrado. «El silencio tiene precio», susurró. «Si te vas, muero. Si te quedas también». Isabela sonrió entre lágrimas. «Entonces quedémonos vivos un poco más». Y se abrazaron mientras el sol nacía sobre el horizonte, incendiando el cielo con tonos de cobre y fuego. El viento sopló fuerte, arrastrando el polvo, las dudas y el miedo. Por un instante, el mundo se detuvo, y en ese instante, el amor fue más fuerte que la vergüenza, que el odio y que la historia misma. El sol se alzaba lento sobre el horizonte, rojo como una herida abierta. Tawari e Isabela cabalgaban entre las colinas de piedra, buscando refugio. Habían huido toda la noche, perseguidos por un eco de gritos que el viento traía desde lejos. No sabían si eran hombres de la tribu o soldados del fuerte, pero sabían que nadie los perdonaría. El amor, cuando desafía al mundo, siempre se convierte en delito. El desierto los observaba en silencio, inmenso, indiferente. El calor era tan denso que el aire parecía vibrar. Isabela apenas podía sostenerse, la fatiga le pesaba en los huesos. Sus labios estaban agrietados, su piel ardía, pero aún así, cuando Tawari le ofreció agua, ella sonrió. «No importa si morimos aquí», dijo con voz débil, «nadie podrá quitarnos lo vivido». Él la miró con ternura y tristeza. «El viento guardará nuestros nombres», respondió. Avanzaron hasta caer la tarde, cuando las sombras de las rocas se estiraron como cuchillos. Hallaron un refugio entre dos montículos y encendieron un fuego pequeño. El silencio los envolvía. Tawari observó las brasas, pensativo. Sabía que su pueblo no tardaría en encontrarlos. Sabía que había cruzado una línea que ningún jefe apache debía cruzar. «Ellos no entenderán», dijo casi para sí mismo. Isabela lo miró con los ojos cansados pero firmes. «Nadie entiende lo que teme». Él la miró entonces, y por un instante, todo desapareció. El dolor, la guerra, el pasado. Solo quedaron ellos dos, frente al fuego en un mundo que parecía haberse detenido. Cuando se durmieron, el viento cambió. Un halcón giraba en lo alto, presagio de lo inevitable.
Al amanecer, el sonido de cascos rompió el silencio. Nokoma encabezaba el grupo. Sus hombres rodearon el refugio, lanzando gritos en lengua apache. Tahuari se levantó, empuñando su lanza. «No luches», dijo Isabela, agarrando su brazo. «No contra los tuyos». Él la miró, y su mirada era una mezcla de amor y destino. «Ya no son los míos». Nokoma desmontó y avanzó con paso firme. «Traicionaste a tu sangre», rugió. «Por una mujer blanca». «No traicioné a nadie», replicó Tahuari. «Solo elegí no vivir con odio». Nokoma escupió al suelo. «Entonces morirás con ella». El aire se volvió denso. Los guerreros levantaron sus armas, rodeando a la pareja. Isabela dio un paso adelante. «No lo mate», fui yo quien lo convenció de huir. Su voz temblaba, pero su mirada no. Tahuari quiso detenerla, pero ella levantó la mano. «Si necesitan sangre, tomen la mía». Nokoma la observó con desprecio. «Tu sangre es débil, no purifica nada». Tahuari lanzó un grito y se interpuso entre ella y las lanzas. «Basta». La tensión estalló como un trueno. Los guerreros avanzaron, y en el caos, una lanza voló. Isabela gritó, Tahuari giró, y el acero le atravesó el costado. El mundo se detuvo. El tiempo dejó de existir. Isabela lo sostuvo antes de que cayera, presionando la herida con sus manos, mientras la sangre le manchaba el vestido. «No, no me dejes», susurró. «No ahora». Tahuari sonrió débilmente. «El sol vuelve cada día, Ayani. Yo también volveré». Los guerreros guardaron silencio. El viento soplaba entre las piedras, llevando consigo el aroma de la sangre y del fuego apagado. Nokoma bajó la mirada. Por primera vez en su vida, sintió vergüenza. El amor de aquellos dos había vencido su odio, aunque fuera demasiado tarde. Isabela no lloró, solo lo abrazó mientras el sol ascendía, bañándolos en luz dorada. «El mundo no merecía tu bondad», murmuró. «Pero yo sí». El viento del desierto se llevó las últimas palabras de Tahuari, susurradas apenas contra su oído. «Vive por los dos». Cuando la tribu se retiró, Isabela quedó sola, con su cuerpo cubierto de arena y lágrimas. El fuego del amanecer ardía sobre el horizonte. El desierto que había sido su castigo, ahora era su tumba y su promesa. Y mientras el viento soplaba, juró que no dejaría que su nombre se perdiera, que el mundo sabría que un hombre apache y una mujer olvidada se amaron hasta el final, sin pedir perdón. El sol caía sobre la arena como un juicio. El cuerpo de Tahuari descansaba junto al fuego extinguido, cubierto con su manto de piel. Isabela permanecía a su lado, inmóvil, con los labios resecos y las manos aún manchadas de su sangre. El silencio era tan denso que podía escucharse el crujido del polvo al posarse sobre su piel. El desierto se extendía en todas direcciones, infinito, indiferente. No había voces, ni aves, ni señales de vida. Solo el viento, que soplaba como un lamento antiguo, repitiendo su nombre una y otra vez. Ayani, Ayani. Isabela no sabía cuánto tiempo había pasado. El sol ardía, luego moría, luego volvía a arder. Los días y las noches se confundían en un solo dolor, pero su mente, lejos de rendirse, se aferraba a una sola promesa: no dejar que su historia muriera. Con las últimas fuerzas que le quedaban, cavó una tumba junto a una roca grande, donde el sol del amanecer tocaba primero la tierra. Allí depositó a Tahuari, envuelto en su manto, con una pluma de halcón en el pecho. Luego se sentó frente a él, en silencio. «Tu pueblo vendrá», susurró, «y cuando lo hagan, encontrarán esto». De su vestido arrancó una cinta azul, la última que quedaba de su vida pasada.
y la ató al madero que clavó sobre la tumba. El viento la hizo ondear, como una bandera diminuta, frágil pero desafiante. Esa noche, el cielo se llenó de estrellas. El fuego que había encendido apenas brillaba, pero su luz bastaba para bañar el rostro de Isabela. Tenía fiebre, hambre y sed, pero no miedo, porque en su dolor algo nuevo había nacido. Una fuerza serena, salvaje, que ya no pertenecía al mundo de los débiles. Cerró los ojos y escuchó el viento. No era un sonido vacío, era una voz. La voz de Tahuari. Decía su nombre, suave, constante, como una canción. No estás sola, Ayani. Ella sonrió. Apenas. Ya no lo estoy. Cuando el alba llegó, Isabela se puso de pie. Su cuerpo dolía, pero su espíritu no temblaba. Tomó la lanza de Tahuari, ahora suya, y comenzó a caminar hacia el norte. El sol detrás de ella formaba una sombra larga, imponente. El miedo había quedado atrás, sepultado junto con el hombre que la había amado. Durante días caminó entre dunas y montañas, guiada por las estrellas. En cada amanecer hablaba con él. Le contaba lo que veía, lo que recordaba, lo que soñaba. Y en cada amanecer el viento respondía. Una tarde, al llegar a un pequeño oasis, cayó de rodillas. El agua era cristalina, rodeada de juncos y flores secas. Bebió despacio, llorando, y al levantar la vista vio su reflejo en el agua. Ya no era la noble, obesa y temerosa que había salido del fuego. Era una mujer del desierto, curtida, fuerte, con la mirada de quien ha visto morir al amor y renacer en su nombre. Tomó un puñado de arena y lo arrojó al agua. Ahora soy parte de ti, dijo al viento, parte de tu historia. El eco de su voz se perdió entre los cañones. Pasaron las semanas. Un grupo de apaches la encontró, sentada junto a una hoguera, tallando una piedra con símbolos. No corrió, no suplicó, los miró con calma, con una dignidad que los desarmó. ¿Quién eres?, preguntó uno de ellos. Ella levantó la mirada y respondió, soy Ayani. Los hombres intercambiaron miradas. Ese nombre era sagrado. ¿Dónde está el jefe Tahuari? Isabela señaló al horizonte. Donde el sol toca la tierra. No la mataron. No podía. En su rostro había algo que los detenía, una mezcla de pureza y fuego, como si el espíritu del guerrero siguiera hablándoles a través de ella. Los apaches la llevaron de regreso a su aldea, pero ya nada era igual. Los ancianos la recibieron con silencio. Nokoma bajó la cabeza y murmuró algo que el viento se llevó. Desde ese día, cada mañana, Isabela subía a la colina y miraba hacia el este, donde el sol nacía. Allí hablaba con Tahuari. Allí, entre la arena y la brisa, el amor seguía respirando. Con el tiempo, las madres contaban su historia a los niños, la de la mujer blanca que caminó sola por el desierto, y que el viento llamó hermana, y cada vez que el aire soplaba fuerte, los ancianos decían, es Ayani, buscando a su guerrero entre las nubes, porque el amor no muere en la tierra donde fue sembrado, solo cambia de forma. Solo aprende a ser bien. Pasaron los años como el viento pasa entre los riscos, dejando huellas invisibles, borrando nombres, pero nunca del todo. En el valle donde una vez ardió el fuego de la tribu de Tahuari, la vida había vuelto a brotar. Los niños corrían entre los cactus, los caballos pastaban libres, y el humo de las hogueras ascendía al cielo como oraciones sin palabras. Entre ellos vivía Isabela, o mejor dicho Ayani, como todos la llamaban ahora. Ya no era la extranjera, ni la ofrenda ni la hija de ningún gobernador. Era parte del desierto, de su espíritu y de su memoria. Su cuerpo, antaño motivo de burla, se había convertido en símbolo de fuerza y fecundidad. Las mujeres buscaban su consejo.
Los jóvenes le ofrecían flores de yuca. Los ancianos la escuchaban cuando hablaba con el viento, porque sabían que no hablaba sola. Cada mañana, antes de que saliera el sol, Ayani subía a la colina más alta. Allí encendía una pequeña hoguera y se sentaba frente al horizonte. Cerraba los ojos y murmuraba una sola frase, la misma cada día: vuelve conmigo en el amanecer. Y cuando el primer rayo de luz tocaba la tierra, una brisa cálida la envolvía, como si unos brazos invisibles la abrazaran. Entonces sonreía. Era su promesa cumplida. Tawari nunca se había ido. Los años la fueron doblando, suavemente como el viento dobla una rama sin romperla. Su cabello se volvió gris, sus pasos lentos, pero su mirada conservó el fuego, y cada vez que alguien preguntaba por su historia, ella respondía con serenidad: no fui entregada a un apache, fui elegida por el sol. Una tarde, durante la estación de las lluvias, el cielo se cubrió de nubes oscuras. El trueno retumbó como un tambor sagrado. Los apaches se reunieron en las chozas, pero Ayani no bajó de la colina. Permaneció allí, mirando al cielo. El viento soplaba con fuerza, levantando remolinos de arena. Entre los relámpagos creyó ver una silueta, alta, firme, con una lanza en la mano y una pluma de halcón en el cabello. Sonrió, sabía que vendría, susurró. El trueno rugió más cerca, y una lluvia cálida comenzó a caer. Las gotas se mezclaron con sus lágrimas, con la arena, con la memoria. Ayani levantó los brazos hacia el cielo. Llévame contigo, dijo. Y el viento la envolvió como un manto. Cuando la tormenta cesó, los hombres subieron la colina. No encontraron su cuerpo, solo el fuego aún encendido y sobre la piedra, una cinta azul moviéndose con la brisa. El sol nacía entonces, dorado y puro, bañando la tierra con una luz que parecía nueva. Desde aquel día los apaches cuentan que cuando el amanecer ilumina las montañas, dos sombras caminan juntas sobre las dunas. Un guerrero y una mujer. Dicen que el viento susurra su historia a los viajeros perdidos, y que quien la escuche recordará que el amor no conoce raza ni cuerpo, sino alma. El fuerte del gobernador cayó años después. Sus muros fueron tragados por el tiempo y la arena. De su linaje no quedó nada, salvo una vieja carta que alguien encontró enterrada en una caja de hierro. Decía: a mi hija Isabela, no comprendí tu alma. Creí que el amor se medía con apariencia y obediencia. Pero tú, en tu exilio, encontraste la verdad que yo jamás supe, que el valor de una mujer no está en su forma sino en su fuego. Perdóname donde quiera que estés. Tu padre. Nadie supo cómo llegó esa carta a aquel lugar perdido. Pero algunos aseguran que fue el mismo viento quien la llevó, el mismo que aún guarda los susurros de Ayani y Tawari. Y así, cada amanecer cuando el sol incendia el cielo de cobre y oro, los niños del desierto levantan la vista y gritan entre risas: ahí van, mírenlos, son los enamorados del viento. Porque hay amores que no mueren, ni con la distancia ni con la muerte, solo cambian de cuerpo, de cielo y de forma, y siguen caminando juntos eternamente donde el sol toca la tierra.